Nanon tabi na kay tiko nga buwan kalon si binani ko. Balik ko tisu na iwal nila ang kakeda nga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na taka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings once again to all our viewers who always look forward to this great program that we call the Miracles Do Happen, that is conducted from 11 to 12 every morning from Monday to Saturday every week. We thank God for this opportunity once again that He allows us to be here this morning to come and intercede in this time of prayer on behalf of our nation, on behalf of you, our beloved viewers who always look forward to this great program. And I take this time to welcome you all in the mighty name of Jesus. I take also this time to welcome the leaders of our nation who are probably tuning in right now. His Excellency, Mr. Joji Konrote, and the First Family, the Prime Minister of our nation, Mr. Borengan Bainimarama and his family. And I also take this time to welcome every government ministers and those who, with authority, leading our nations at this time. I take this time to welcome the CEOs and the permanent secretaries of every department. Some of you are tuning in live right now. We always look forward to this time of prayer, 1 hour of prayer, and in the program called Miracle Do Happens this wonderful morning. Wapi ni binatagi bagalibu na nondong bula sa anda kinta bagkeda chiko bagala todo sara ena mataka ni singa binang dendai na ada mala na ada sau ni ngone turanga o Jesu Kristo ena mataka ni singa binang dendai bekenda na bagarorong chungmai ena bi korkoro ena bi saibiti be kemuni na we kai kimami mana tulau mai bonolebu ta konro bembu maduata wakina na ya tulo mai biti na yanu na ya sawa wakina na ya sa somoala sini ngula dabi na kanda mai kandabu andando na lama kichuka nangona talengo nangona nibi masulaki dapat ndindi na taga chuka na daga mana ni kalau lebo na masu ya sarongodi dapat binaka ninda rawani solia chuka na londa ngauna renda mai bito ko ni chuko ena mataka ni singa bana ni ko na loma ni ndona ni masu ena mataka ni singa bana tendai. I take this time to also welcome our global viewers tuning in wherever you are at different times of the day, morning, maybe lunchtime, or towards the evening or afternoon, wherever you're listening from. I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. A special welcome to the non-believers who are tuning in right now. I take this time to welcome you all in the mighty name of Jesus this wonderful morning. Tornangoli binanggo, wabili binatag kina, nondoduin bula ketsara, kinda bagina nondon bula ketsara, ane ada mana ne ada sau. Ngoni turang o Jesu Kristo weekend ke sara na barong chungmen te sini wala dabi nabi matalut ke sara Kristo and then do barong tal chungo menanguna nana makingo matalut tu daba endalewena song lu tu daba endalewena and mataga singo benang dindai be kemuni na kena be linga di bingkrabi be lutaki talatangasi na talatangasi lotu na ibagatawa ni biwa lotu do nana makimai nangona bina kongo do may bito koni bina banwa ni ndambe chungmai kina ni na bito koni chungmai na kena karabi chungo na bi masulaki na mataga singo benang dindai pero na leo ni banua rangangande chungmai na bi kaira tabu tu kina tao ndana bagambau tabata ni koni na bi stabi na kalu na bi ngangande ke sare ndana giri tang mai sendana text tang mai na mataga ni singo benang dikua na bi ngangande so na bi stabi kina na ngoni turango Jesu Kristo na mataga ni singo benang de uturango no bina kongo. I also take this time to acknowledge the director of My TV, Mr. Stanley Simpson, CEO Mrs. Rachel Bulono, and not forgetting the New Methodist Christian Fellowship General Superintendent, Senior Pastor Atunay Sabosado Bulono. I take this time to welcome you all as well, and I take this time to thank you for putting up this program, 1 hour every day from Monday to Saturday in the program we call Miracle Do Happens, that senior pastors who are rostered today to come in every day to intercede on behalf of the nation for those who are facing with issues in life, problems in life, hardships and difficulties that they go through, the struggles that they go through, for them to know that their goodness is in the Lord Jesus Christ this wonderful morning. I also take this time to welcome our special guest, two of our senior pastors in the New Methodist Christian Fellowship. On my right is Talatangase Peniasi Kalodava, hails from Naitutu, Namalata Tailebu. He is working as a senior pastor. He looks after Nandera Zone this wonderful morning.
On my left is Associate Senior Pastor Erami Tuindomo. He hails from the village of Nailuba, all the way from Nailuba, Saibo Wenra, and he looks after Nakasi English Zone. This wonderful morning, God is always good. This Senior Pastor is a special one this morning because he will also be praying for in Hindi language. He understands the Hindi language, so for our Fijian with Indian descent listening in this morning, please don't hesitate to call. You can speak in your own language to us, give us your prayer request this morning in Hindi. Senior Pastor Erami Tuindomo can also pray in your language this morning because he understands the language. He can also speak the Hindi language this wonderful morning. So we welcome Senior Pastor Erami Tuindomo, Professor Hamesa Atahai. God is always good, talatalangasi, this wonderful morning. Kaya nga kena background, na baro tegubu, na matagan kuwa, kaya na masulagi chuko na benua, na lotu, kaya na nonda matanitu, na matagan isingo binandin dain. Berang ni tegubu bekenda, landline that you can call us with, today is 3317-199, Vodafone of 927-4877, Digicel 724-3909. Please do not be downhearted if your call cannot come through into the studio this morning, because there is a throne room also available from 7 a.m. to 5 p.m. every day, from Monday to Saturday. And the landline is the same one as I've mentioned already, with 331-7198, and also the same Vodafone number 927-4877, Digicel 724-3909. Tegubu sarabe kenda na masu na matagan isigo binang tindayo na kiri raw na italangkasi rani tegubu kenda na kena masu lagi na nonda benua to na masu lagi chung na nonda matentu nang kay masu lagi chung na lotu kenda na matagan isigo binang ni kwa. Haleluya. Turanga binabole na numuni loma. Binabole na matagan isini ndai kemi baka binaka bikimni. Na bole udombora ni bikimni turanga ni mibono binabo biti. Na bole turanga ndombula rebelitaki. Na bole turanga bi korokoro na bi usa na bi matangali na bi tikina. Tambora musulanga ni bikimni choba. Na bole nungu kulo turanga ndombula turanga tseranding taki. Yo turanga era kadibi no moni korme rebelitaki. No kulo turanga bi tikina. Ena bi usa tambora musulanga ni bikimni nungu kulo na matagan isinga binani ndai. Na bole turanga program mongo turanga pakata magindua mege masulaka na bega yemi nganreba. Na bega yemi tora ka bikimni nungu kulo turanga. Kene venu yanu kumisa tambora musulanga ni bikimni turanga. Ena matagan isini kuwa binabole turanga na sana tini kawa nungu kulo turanga tambora musulanga ni bikimni choba. Na kene venu yanu binabole nungu kulo turanga misa tambora musulanga ni bikimni. Ningi umiraga numini rasa saba nungu kulo turanga. Ena matagan isinga binani ndai. Na bole turanga ni bitikina. Na bole turanga matin tu etolu. O turanga tso towa takumbuna kembure mbasanga misa tambora musulanga ni bikimni turanga. Kene ve ngoli. O turanga kene ve ulni vunua kene ve imbuda nungu kulo turanga kene ve udiwai. O ke misa tambora musulanga ni bituranga vinta vete levu nda vete lalai misa tambora musulanga ni bikimni choba. O turanga metanga tu vinta ni unida e o turanga tisu no bosu muri ve ke turanga tisu ko te mai turanga na tawo nungu kulo turanga na tawu tu nungu kulo misa tambora musulanga ni bikimni turanga ni nge vele tai nungu kulo minime mi kulo nungu kulo ena matanga ni sinda ke misa ba ko binaka ni bikimni choba ena matanga ni no mole turanga turanga ni busa turanga ni matangali turanga ni toka o na turanga ni koro sa tambora musulanga ni bikimni nungu kulo ena matanga ni sim sa tambora musulanga ni bikimni turanga ena single un chini ndai ye turanga ke tambor tanga bikimni turanga bel tekan ni bosu nungu kulo turanga sakalunga turanga tsuno ramatentu o turanga sanondo kulo choba ena matanga ni sini ndai misa ba binani bikimni turanga misindong lam kim to ba ka binata tunga na muni kim to bosu ka bikimni na ko bina lengi tinan to kai na ba ka bina kataki o turanga menu muni tunga ena matanga ni sini ni ko bina ba le turanga chisu na ba le turanga chisu naka Na bole turanga na matagan isinga binang tindayo. Wagana lumana ni may mata ni tulomani o bichi bikimni. Father, this is the time that we will spend with a few minutes to pray for our nation. Your word says in Ezekiel 22:30, I look for someone among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land so I would not have to destroy it. But I found no one. And we thank you, Father, for the opportunity to be here this morning. We are standing in the gap to lift up our nation with all its favors and faults before your throne, O God, and pray that you continue to walk in our midst. I pray for our leaders, O Father God, the President, His Excellency, Mr. Chochi Konroti, and the First Family. Thank you, Father God, for the knowledge and the wisdom. Thank you for the Prime Minister of our nation, Mr. Borenge Bainimarama, and his family. We thank you, Father God, for the 12 ministers and the 9 assistant ministers, the 21 permanent secretaries of Father God, CEOs on every department, and the private sectors of Father God, every business
led and run by different authorities, oh Father God, in our nation. They contribute towards the economy of this nation, the infrastructure and the development of this nation. I pray, Father God, for your mercy. I pray, Father God, for your guidance, oh Father, and the wisdom and knowledge from you alone, oh Father God. We thank you for the Lord, for the opportunity that you have given them and the trust that you put into most of them, those who are in places of authority right here in our nation, of our beloved nation, Fiji, Father God. We thank you that you have also equipped them as well with the knowledge and wisdom that come from the Holy Spirit alone, and not that they will not rely and trust in the knowledge and the wisdom of this world, but from the Holy Spirit alone, oh Father God, that will lead them, because the Holy Spirit of God knows the deeper things of God, and the deeper things of God is your plan for the nation to prosper and not to face through disaster, and not to face through calamity, but to give us a hope that we, and a future that we hope for, as your word says in Jeremiah 29:11. Thank you, Lord, that you will lead us through, lead our beloved nation, Fiji, into the way the world should be in these last days. We pray for our leaders who will trust in no one else but you, Father God. Jeremiah 17:7, but blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is to him alone. Psalms 27, some trust in chariots, some in horses, but we will remember the name of the Lord. We will remember to trust in the Lord, O God, our only God, O Father God, these last days. Thank you, Father God. We pray for God-fearing leaders in our nation. In Isaiah 66, 1-2, your word says that heaven is my throne, the earth is my footstool. Where is the house you will build for me? Where will be my resting place be? Has not my hand made all these things? And so they came into being, declares the Lord. These are the ones I look unto with favor, those who are humble, contrite in spirit, and fear or trembles at my word. Vinakapakalebu turanga na nomuni posa, vinakapakalebu na kalu na nomuni favor. Vera na nememi veilu taki, era ding taki, mer tamatai alumalumalumu, era musu na alondra, kara rerebaka na nomuni posa, era mataka ni singa binangatendai. Thank you, Father God, that your word in Romans 13:1 says that every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God alone, and those which exist have been put in place by God and by God alone. Father God, we pray for our nation. Like many other nations, we are going through time of crisis right now. We will look to nowhere else. We will not focus on the crisis, but we will focus on the Christ that we believe, Father God, that because we know that our goodness is in you alone, Father God, this wonderful moment. Thank you, Father God, that we will look to no other source but you alone. When you are our sources, oh Father God, when you are our source this wonderful morning, we will never run out of our resources. Thank you, Father God, that your word says in Psalm 16:2, that you are my God, my goodness comes from you alone, as King David declares for the nation of Israel. He experienced experienced the manifestation of your power in his life, oh Father God. And if you can do it to David, you can also do it to the many Davids that we have in Fiji, whom we have called with authority to lead our nation, the beloved nation of Fiji in these last days. Through time of crisis, we will continue to focus in Christ. Colossians 1:27 says, with Christ in us, it's a hope of glory. When we have you, Father God, we have everything. Thank you, Father God, that we have everything because every authority is upon your shoulder. Your name is wonderful. You are a miracle-working God. And against all odds, in the midst of our crisis and lack, you will provide. You are a great counselor. You will give us the wisdom. Give our leaders the wisdom from heaven, oh Father God. You are an almighty God. Nothing is impossible with you, Father God. Everlasting Father, the Alpha and Omega, the beginning and the end. We will fix your eyes on Jesus this wonderful morning, the author and the finisher, the perfecter of our faith, this wonderful. And you are the Prince of Peace. In the middle of our crisis, we will be at peace. We know you will provide. We know that Emmanuel is always with us. You will never leave us nor forsake us. Thank you, Father God, that we will still feel the peace that the world cannot offer us, but you alone. In Philippians 4:7, the peace that surpasses all understanding at this wonderful morning. Thank you, Father God, as members of this great nation, help us to support our leaders. In 1 Timothy 2:1-2, I urge, and then first of all, that petition, prayers, intercession, and thanksgiving be made for all people, for kings, and to those in authority, that we may live peacefully and quiet lives in all goodness and holiness. We pray for unity amongst the different races and ethnicity in Fiji. Psalms 33, when there is unity
It commands your blessings, O Father God. And we will look out and reach out to those who are in need around us at this time of crisis. We receive portions of Abraham's blessings in Genesis chapter 12, that we will be blessed and be a source of blessings to the many, especially those who are struggling, facing hardships right now, to live through the day, especially after this tropical cyclone, Ayasa, O Father God. Thank you, Father God. Your word says that in Matthew 25:40, truly I tell you, whatever you did for one of at least these brothers and sisters of mine, you did it for me. We pray, Father God, for the healing of our nation. Thank you, Father God, for the restoration of economy, infrastructure, and development. In this time of crisis, against all odds, you will continue to prove your power, Father God, through our leaders and the wisdom and the knowledge that you will give them, Father God. We face so many crises in life. COVID-19, tropical cyclones, Father God. 3 went past us in the last 2, 3, 4 years. We're still recovering from the last 2, and we face with another one. We thank you, Father God, that we know that nothing is impossible with God. Your word says in 2 Chronicles 7:13-14, if I shut down heaven for rain not to fall, if I send locusts to devour your crops, if I send pestilence amongst my people, if my people who are called by my name humble themselves and pray, turn away from their wicked ways and seek my face, I will hear from heaven, I will forgive their sins, and I will heal their land. Thank you, Father God. Pinakabagalibu na kalo, ang bulan ni Belu taki ni may matan tulong manewiti, pinakabagalibu na nomini bibaro taki, nangunan rengo, menalawichi rokobi chunga kina na adamoni, chisu ni may mituranga, ni may miombola. Turanga ci susa masola kabe ke muni turanga be matalu tu baka ndon ko kolo indi songo turanga tigine ngomni ngo kolo turanga ni bono na matani singa bina ndai turanga sa masola kanu kolo turanga ira baka ndon be jeral subulten ngo kolo ni songo na matani singa bina ni ko turanga ngo kolo irna be tala matani singa bina ndai turani tala ngasi ngo kolo turanga ngasi lu tu turanga ira baka ni baka tawa ndi ko no sinu kolo matani singa bina ni ko turanga bina ati biso na matani singa bina ndai turanga sa masola na rambula no la berutu kine na bina kongo sa masu bina boleh bina no ni ba ko taki kalau malangi turanga cisun ko komane lo minelo tamu belu tagi turanga no dimbola baka andua ela matani singa tali bina ndai turanga bina boli na labera tanda tangan labera na bunabu kina tu ka kina ko kolo turanga be tigine ngo kristo ngo kolo bina boli ni kimno toso na boli turni kimna bi to koni laga mana be boru tagi turani kimna bi tango maki belu taki turna la tamu no dimbola baka andua ela matani singa tali bina ndai turanga bina boli na bulani belo mana do bata ela bata na laga bata ngo kolo turanga una la bina na butu kani turanga be tigine ngo kristo ngo kolo turanga kimina mata beti dinu ko turanga bina boleu na yalo lusubi kemni tamata raba kan bulai tamata reda namuni koko namuni nganga turana raba kan dinu taka erna kan ko kolo ni kemuni tiwa bati ke mami Emmanuel kolo sa tiwa bati ke mami wato ni ngono bina kongo turanga bina boleu no tusangata daga ni meala muni da turanga ala lelai ali tanga ya ali rere turanga ko kolo turanga ali seni bakala muni turanga ena baka tawa ngata kita laraki na baru sai ena baka mulu mulu taka baka tiki tani ketanga ena koko mana la muni cisu ena kabni singa ena matani singa bina ni ko turanga bina boleu ni kimna masimu tutina ina do ren ko kolo matani singa bina ndai ina boli kem lamani kem ni to ko tingan ko kolo lamai ki mame lo ki mame ni mi ko ni no mo ketanga ene ba to ni ngono bina ko ngo ina boli turana lindo masu bakata kita ni ala ina boli turana yalo turanga mo mo kolo turanga bakata ki motion ko kolo ina boli turana courage leadership no ko turanga bi chosen ko kolo so mutu ne bimbula bakaya andua ene ba to ni ngono bina ko ina boli turanga ina yalo lo mo kenan dina mai kem ni turanga gi sumbutu ne bimbula bakaya andua ene bakata to ni ngono bina ko ngo turanga ne lo tambu ina boli ne belo ta ki turanga bina boli no belo muti kini mbula baka andua watu ni ngono bina kongo turanga cisu una ba kimno lagani kini ko turanga tamate rabagan dina takan ko sombe karo to mate rabagan bulai turanga soro bisu karne sereki ireseni to dogana baka to tan ko kolo turanga bina boli berarti kemu na buru ni binaka kemu na buru ni ko kemu na buru ni nganga ko kolo turanga bina boli be kemu nu ndo nga kemu ko kolo binaka ko tamana ndo bata na binaka na to dogana ko kolo ni mbula baka andua ena matani singa tali binaka ndai turanga to sangata na bisini lutu turanga to sangata na be bala na be mba turanga baka buru mbeka ni mbula kata mata turana be kasini be kala muni turanga turana ali be baka lai boru sai baka tawa ngataki tawa lagi baka tege tani ketangana ko ko mana lamun cisu turana ko koloni singa tali bina ndai bina ka bole bina ko kolon do bata ala bata daga bata bina ka bole turana bilomani bina ka bole bina bele tege tinga turanga cisu ni mbula baka andua eni bata buna labe kemna lagani kenu ko turanga baka molo tena daga ni me daga ni buni da turanga lorin do ngai kemuni turani kemuni no kolum no mun baka tula lomalang ya dakar ko buru be buno ketanga eni baka to ni ngoni bina kongo turanga cisu bina bole muni bayanga tekni mbula baka andua bina bole muni belu tai kemuni baka to taki be ka bondo ko ni baka warni to kolo bina ni mi kolo bina
vinaka kemuni sini ngulo dami kemuni sem todo tinga ro ko na lebe telengiti bosu vinaka tena lamun chisu ko mi soron to ni bukambola ndine ndo sanga. Amen. Greetings once again to all our viewers this wonderful morning. Take this time to welcome you all once again in the mighty name of our Lord Jesus Christ. As we have a few text messages of all some prayer requests in front of us, and we will be receiving calls once again this morning. Landline 3317199, Vodafone of 9274877, and Digicel of 7243909. And to all our Indo-Fijians, brothers and sisters, or Fijian with Indian descent, once again, I welcome you all in the mighty name of Jesus. I will remind us again. Namaskar, Bula Vinaka, and welcome to this program, Miracle Do Happens. We have a senior pastor with us who can pray with you. Please call us in your own language. Don't hesitate. If you have problems speaking in English, please call us with your prayer request in your Hindi language. We have a senior pastor with us here this morning who can receive your call, understand your language, and will pray in the Hindi language of all your requests this wonderful. So I will ask Senior Pastor Rami Dundomo to say a few words to encourage you that he is ready to receive your calls in Hindi language this morning. Taltal kasi. Rando matangalan mo ni Vagmadala, di tagira nga na kanda na India na matangan ni ko ni Rautal nga ni Vingo Micho na non rangiri, and na bosa pag India na matangan ni Singa binani ko. Prabu Jay सबको हम लोग के व्यूअर्स आज की कौन जगह हम लोग ते रहता फेसबुक में कि माई टीवी टेलीविजन हम लोग के लाइव यहाँ रहता माई टीवी स्टूडियो यहाँ तुरक में कि कौन सी हम लोग के पटना करे बीमार है मोर पिराए पेट पिराए कि कौन सी पिराए कि कौन बीमार तुम्हें पास है हम लोग के कॉल करे कि हम लोग के टेक्स्ट ड्रॉप करे कि आज संदा कि हम लोग के लैंडलाइन नंबर 3317-199 कि वोडाफोन में 927-4877 डिजिटल पे 724-3909 कि आज हम तुम लोगों के स्वागत करता है आज सवेरे. Haleluya. Na boleh betul tangkasi. Tegu sara bikin dana masuk nama tangan isi ngapin ngandindai. Tal tangkasi piniasien rona teksa cungoe matanta ni waragi cungo nangiri ne adamai. Dona kera ni nanumi cungo nanon rembula paka matu bale. Sin dona ada isoli cumai. Iyo ke pakai entu e paka rongo tal cungo mai cungo nanomu ni ngangandri baleta nambula ni matu bale renre lago dorumi. Paka bauta na bono ikontambe cukina na wekangu na matakan isi ngapin ngani kuah. Patikina sona teks na vingo michiko ni kuai toto bata sini duru rama na no meningiri toto bata na bika ni lago duru machiko bakam bauta na wekangu ena matanga ni singa bena tendai dona mato vale ngan rebi chuma me kerani masula ki nor tumbula ba mato vale kene karuanga ndo e tobi turin rambalabu chingo kerani so masula ki matanga bikenda rona text message na matanga ni singa bena ni turang ci suwi na boli na matani singa bena ni kuwa turang usama solo bi kemuni na mato vale ya turang sin suli tu mana tan rotu turang kemuni kana bono tu kini na bena kongo turang usar siwi taka turang boli ni belomani turang ndo bata na bata taka bata baka bi utini turanga bertoni suli turang boli bi rongo talera ra orong turang bertona turang ngukulo turang berni tumbu tumbu matani singa bena kan da bertola lawa kataka turang da bertola malenga tan ngukulo tu ka kina na kina bula baka ya ndua bula baka bi utini na bula mani mato vale turanga laga sina buli kan ngukulo tu kan bi sini mata ngukulo turanga na kaka na beka turanga bi ka baki labu turang usama sunu ngukulo sina bula baka yalo kemuni na taka mana kemuni ibu koto tai na matani singa tali bina gendai utu sangata na taka ni buni la ali ibu koto tongani ali bakal lati ala ketanga sini bakal muni turang alamu imbulo alamu heli baka tahu yang ataki tala ragina baka tigi tani ya wina kongkol muni mato balea ada cisu na matani singa tali bina gendai turang usama sula kan ngukul ngem berando tundi bulo baka ando murasaba bulu nilano to gina geta na bono to turna beka ko timin rutu ngukul turang usama sunu ngukul bina ka boli umber murasaba na matani singa tali bina gendai turang bina boli nambul ni karabi kemuni bakal bo indina na boli tarada na bulo bakal turang biyo kan iboti kemuni ela matani singa bina gendai bina ka boli bina ngukul turna sinire kene matau redi kemuni baka tamba gindone buru ni bula buru ni bina ka cisu ni turanga ela matani singa tali bina gendai turanga bina ka boli bina taka mana buli mato balea ya bina kongo turang risibi tangan bulo ngukul turanga maramo turun na bola bina ngukul turanga no labe tukina turanga bina ka boli bini tangu tu turanga ni tabe ra turanga ngukul bina ka boli matani singa bina gendai ena kau tenu ngukul ni bina kongo turani kota mana langa kemuni bina ka boli bini kemuni baka mulai bina boli bini kemuni bisire ke baka todo taki ne bina kongo turang ke sambala umbe ka mena ngukul indai turang no be kali turang no be tala kena mate ngukul ena turang ngukul ena mundu turang ni tabe ra ena matani singa tali bina
indai bina ka wole binu ko rena matambo ko rono ni bar to na mala landelo loki e bossa na ngalu turang rondo lembe sau chin ko lo turang kemuni sa ka buci kemuni da ka batale turang kemuni da ka botinga kemuni da ka batala ngapona marama ela matani singa tali bina ka indai bina wole turang ni ko mulai nalu turang ni ko to tai nalu ni bisere ki turanga turang na mulani marama ngu ko matani singa bina ka indai turang ni tu na la tanu ko ni ko tamana lain ke kemuni nalu ni ko to tai na bina ko bi ka bundu ni ka dor ni to ko bina ka roko bindo kai bossa bina tan do kin ni to ko bina ka cisu turang ni to kan bola. Amen and amen. Amen, amen, amen. Ndo na kerkere ngol sumingo taltangase rami. Mbula ni ndau mateni ni sabenada ke sisaki rombe kana bitedini ro siang talanga ni ndau bakarongo. Be taman ro ke chunan ro na matangani kuwa. Chuko na ngandre ame be ro ni tumtumbu malatanon rumbula ngonya. Kene karua talanga mai mbasar. Lagdorum tingumbe ndo na bilewai ni waisia ena buku ni bisere kena bimbiu. Kerani masulaki mandanga mai pakai do kana kalau bang bauta sianga ni tini bika kede na bisera kena bimbiu bika sabu do na kalau na buru ko na budi talanga melo malangi yo bang bauta na bak tolo aki na bok turang ni loa bi turang ni loa na matang ni singa ni kuwa kanda ra bak rongo chungmai la chungmai na kere ko dingo bana bang bauta na ngani masu na matang ni singa bana ndindai turang bina bo lebu na numuni loma bina bo lebu na matang ni singa ni kuwa bina bo lebu na ngangande na boleh menunggu kulo turang na tahu na tabutu ke menarengan ni wiki muni ya na matakan di sini ndai na boleh turang na ngangan ni tumbu nong kulo turang na nunggu kulo turang nong boleh sabe boleh sake nong kulo turang na boleh turang bola baka durbo na boleh turang milaka duruma na bora musulanga di wiki muni coba nong kulo turang alin do mateni na wika nunggu kulo turang sini baka muni nunggu kulo o turang yendo baka rore ni tumbu sang baka turanga ni susu sang baka nunggu kulo turanga ni baka tuvuli di birau nunggu kulo bora musulanga di wiki muni sindo na kain de wiki muni nunggu kulo turang yo turang ke baka ni kan nunggu kulo turang ke baka tibi na baka bauta ke mi kan ni mulu na toso nunggu kulo na toso ni mata bora musulanga di wiki muni chau na belum baka dorbo tumbu taki mai nunggu kulo turang ke bisa bora musulanga di wiki muni nunggu kulo turang na singele bendai na boleh turang nunggu tumbu na boleh nambula na boleh nunggu kulo turang na velomani na boleh na taka bata ndo bata nunggu kulo turang sulal telero rawa baka rongo nunggu kulo turang na matanga ni sini ndo na matu bale mama rau ndo na matu bale veli subi ndo na matu bale nunggu kulo turang e kuni kene turang na bimaru taki kene velomani ena matanga ni sini singela turang na mbula memba nunggu kulo turang na mbuli wesi boleh wisi anu kulo turang tambah musulangan di bikin turang kala ko durumi tambah musulangan di bikin ni turang dino mega turang sa baka turang ci samai nung kulo turang ndaki tu nembula nung kulo turang me raw tunga nung kulo turang na bisere se me raw tunga turang na taka turang na baka mau nung kulo turang iya turang gemi baka samtale baka ro nung kulo gemi tambah musulangan di bikin ni chapa nung kulo turang belta kan nung ni bos ni kan nung kulo turang ka sabudi dali buru-buru ngo sabudi melo malangi nung kulo turang ci tambah musulangan di bikin ni chapa kemi na katumba nung kulo turang ke baka lakan di bikin nung kulo turang mutu kem ker nung kulo ni ntolava nung kulo turang ko ni sulebe kem na o turang tisu na kakana kem pinakat kem ngandreba nung kulo turang tamar musulangan di bikin ni chova o turang mata biluai na bika tamango rundurikina tamar musulangan di bikin ni tamango kemuni turanga tisu kemuni turang lewa ni turang lewa kemuni turanga tisu na buni kantina kemuni na buni bula kemuni na buni bisire ke nungu kulo ena matangan sini ngangande ruwa nungu kulo turanga ena matangan di sini dan nungu kulo turang ini belitaki ko ene gebe stabi na turanga bula ngangande nungu kulo turanga bula baka dorbo bula baka mau baka betini nungu kulo turanga sulum bula bela mani o turang do bata kena taka bata yam sege mas na baka bibinaka seng sa tanya dam nundonga tisu ada mine misoro ni mi baka bulan tinen tombonga haleluya haleluya Warang chulang kiri nirna yado mai na matakan siu binang tindai ruatal na tek chungo tal tangkas o Paulini bangkarno na taka chuko bakin na delai mai bemana sara mai na bosa kera chumo ko kera masulaki na dakuna emosi chuko sau chuto kombengo e ruana madawa rani masulaki mandanga weekend ruana text message na matakan siu binang turang ci suyu na boleh turang mata singa tali bina dai ya wina ko gunung kulo turang sama sula ko bikin turang boleh baka sanggar kata mata singa tali bina dai turang bina boleh ke mene bista woro tain ko kulo turang to me kana application ko kulo rembi tene be buno son ko kulo bina ko boleh turang ke mene taran ko kulo turang biar le wili ko kulo turang biar baka ndo turang le turang baka ngo do kulo binte be mata singa tali bina dai turang bina ko boleh ko kulo ni ke mene laga mana turang woro tain ko kulo turang eno tunne la tan ko kulo turang katum baka laga tan dola ko kulo muni ela matani singa tali bina gendai turang tumbe ka turang na bosumur ndu sina bosumi ale baka ta taw ena baka
sona wa tawanga tagina ko ko mana lamu tisu ela matani singa tali bina turanga bina bole bina ko turanga dina muni bos ko ni akanu ko turanga ni ke muni ka to muni ko turanga ta katum ko mitanda lamu ko turanga turanga sindo na songa turanga matani singa tali bina ga ndani ko turanga wir la ko ni ke muni turanga ndo durmai ko durani turanga ko ni ka kana ela matani singa tali bina ga ndai bina bole bina ko turanga muni boro tenu ko muli ba sangara daga turanga turanga matani singa tali bina ga ni ko turanga bina ga bole bina ko be ko na tani ko turanga to sarmena bosan ko turanga muli to matan tan sinu ko turanga sama sun una lambe ka musin matani singa bina ga ndai turanga sa labora kale bi ko na limusi ko tege tege tani bimbi wangala tani turanga ni awas saranga ngonu ko lu bina ga bole turani ke muni bisere bi ba mulai bi ba to do tege turanga tan singa bina ga ndai turanga uona nabe turanga na bi ko na lewe ko turanga bina ga bole bina ko rada daka kene be ka muni be ka de bi kene kene angondul me daka daka do ka kina era matani singa tali bina ga ndai turanga sama sun ko lu mbur na kene ga tenge tane bana umre mu rasa matani singa tali bina ga ndai lambe kana kanina lambe na bayanga ta turanga mu lambe ta butu kene ko lu turanga umre mu rasa ba turanga muni kata kata bolo malangin ko lu gara ranga ina nambulo turanga ba to do ta nambulo bakal bi kele bi atake ke muni era matani singa tali bina ga ndai turanga to receive ta nambulo ko lu turanga nambulo turanga ta dingo ngir sa tingo na bosa turanga ko tek sa tingo na bosa matani singa tali bina ga ndai bina bole bina turanga muni boro ta na daka bina lu muni bumula matani singa bina ga ni ko we ka bondo ko ni bakador ni to ko bina to siningulo dami ko bolo sim to ko ro ko na lebi talingi bosa bina ta na damu tisu ko do so ndo ni to kan bola dine ndo sama amen amen ando mbakana kanta sa chukuna talbon ni sambola binak ini sambola binaka ni sambola binaka ni sambola binaka ko na miracle do happen iya ni bola binaka now no to sarong di kemuni chuani hello no bola binaka hello yes Bani this is from my TV we can hear you now yes बनता है आप लोग इनसे प्रेयर कराएं hallelujah हेलो ya हम लंबासा से हेलो हाँ Yes, बात कर लो yes. हम लोग तुम्हें हम सुने लंबासा से बात करता हाँ बहनी बात करो लंबासा से हम मूड और body I think something in my body okay I feel no good in my like life okay baut bemar thank you Bani we will pray for you from my TV studio this morning receive it with अब faith मूड पिराए भैया मूड पिराए मूड में चले thank you so much for calling Bani we will pray for you from my studio my TV studio this morning receive it with faith this morning that God and Jesus will heal you this wonderful morning tal kasih masuk lagi mana kami Hallelujah, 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 hallelujah. Turanga pakabibinakan ibiki muni choba. Father, we pray upon the life of Baini from Lambasa calling. Father, we receive miracle, we receive power, we receive healing from your name. Hallelujah. Every situation, Father, every sickness, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. From where is she calling? Hallelujah. Maybe the network may be slow. Maybe the network cannot be connected. Father, we pray, hallelujah, in the miracle of your name, Father, Thank you, she will receive the healing. Hallelujah. A headache, body ache, hallelujah. Everything that she complains, Father, something in her body that's controlling her, everything that she want to do. Hallelujah. Father, we pray, hallelujah. Everything, Father, from their generation, hallelujah. Father, we cut loose, Lord, this wonderful morning. Father, we pray, hallelujah. Every demonic spirit, every spiritual things, Father, that are following the family or following her, following from their descents, Lord. Father, we pray this morning, Father, your miracle working hands, Father, will heal her, will heal the family and restore the family back into their lives this wonderful morning. Father, we pray in no other name, only in your name, Jesus, Father, we pray this wonderful morning. Hallelujah. Jesus. Tal kasih rona text message jungo. Sulia si mai ragiraki au chungo ronambaki
na tau mate boli sini bang madal tagi mai se tau mate dava tu ni chunga mai na bala ni ngauna sa ro chunga na baki wa kina na mate ni kuli tau bia uchuko ndo talanga na tek chungo ka chiko talanga na no sasanga me karani ripeta kina nona motoka nona sasanga tala na turanga go tau biko chunga na mate ni kuli kena sangai chunga me daka wa binaka nona motoka kena karua suli asima iragiraki au chunga ro na baki na nona tau mate boli na boli utangasi Terus mas turang ci suwi la boli bina bina kongu turang usa masula ka turang boli suli asina matan singa tali bina ndai turang boli to mate na bina kongu reg reg sarung kulum la benda butu kina turang bina boli ni kemni bibo mulai na boli turang kemni bibo to taki al tur kemni bi sire kini kulum matan singa tali bina kani uno la benda butu kini kulu turang usa masun ko kulu turang bina boli bu turang linga muni sandu bibo mulai linga muni sandu bibo to taki sandu bi sire kini kulum nondola nonda nu kulu linga linga laga laga be ka turang na bilinga kete ka tamatan ko kulu turang yo turang linga muni sini laga laga turang me do bi kemi ane uno la kemi tu kina ela matani singa bina kani ndai unombe sa daba kina na bagano bakabuni wai turana buno sa daba kina turanga ngukul na bewoni mate keta ngana idula turanga ikemu ina idula na pensilini turanga kemu na boni kau turanga kemu na buno ni bewoni wai ngukulu sindona kanen rebi kemu tani singa tali bina ndai turanga bina kaboli bina ngukul ni kemu ni bagam bulai boko todo taki ela matani singa tasina to mate daba turanga to mate kenu ngukulu bina boli lingam ni sandu bagam bulai ene bi boko todo taki ngukulu kita nambula ela matani singa tali bina buno daba ntabu kenu ngukulu turanga buno daba tu kenu ngukulu bina kaboli turanga turanga lo malangin ngukulu turanga ela ko sumbeni ngukulu turanga wibu itu turang wibu ko todo taki era matani singa bina ni kono ngukulu bina kaboli turanga tsile lingam ni sandu dina sandu wibu ko todo taki bagam bulai era matani singa bina ni kono ngukulu turanga usama sula ka turanga buli tadi ngukulu turanga ngandem be ngukulu be ripata na motoka turanga matani singa tali bina usama sula ngukulu kimni boro tay ngukulu ni laban ngukulu turanga ne andre tumbe kana ngone andre la ko turmi tungo ngukulu yo turanga kimni ngukulu ndu daga mana turanga kimni boro tay kimni bista bin ngukulu ngukulu turanga kimni boro tay na salamuni wasa kana le milioni turanga lomoni le kutu ngukulu turanga kimni sada kabo kimni da kabo tal ngukulu turanga nambulo turanga itadi ngukulu bina wali kimni boro tay ni labu bina wali kimni koto mai turanga ko mena ripeta na motoka namtan singa tali bina kimni boro tay ngukulu binga ngada keta ngukulu sombe kara turanga bina kachmi raba kabu ngukulu bina wali kimni bista bi boro taki era matani singa bina ndai turanga bina wali tungna la takan ngukulu namuni boro taki namuni bista bi daga mana era mata bina ni ko turani kota mai namuni na nana langa turanga kebi kimni bi wali lenga keta turanga matani singa lenga da mai ko bi kimni turanga kimni wali bina wali kimni daga mana matani suni ko tungna la takan ngukulu turanga namuni boro taki bista bi era mata bina ndai turana be kamu kuni baka dara namuni baka mulai namuni boro taki ngukulu turanga bi rauna nan ruangan era matani singa ruangan riting matani singa ni ko text ngukulu be kamu kuni baka dara ni to kulo binaka to sini ngulo lami kita lulus sem to donor ko bina lebe telengiti wasu binaka tena lamun cisu ko soron to itu bukan bola dene ndo sana amen haleluya rotale na message text message ngo tal kasi na ndo mbeka na ngangan de chungo bareta ki chuma ini mbada chuko tuguni ni mada chuko nonanra ke pita mai wayabi mai lotoka na mosin nduru na nduru ne mawi rani masule ki matanga bikianda na matanga ni singa bilani turanga bina bo kale bunungu kolo na matanga ni kuwa kale bona mbula kale bona beshireki na bo le turanga ki mina kalo turanga ki mina buni mbula ki mina buni wai le butondua nungu kolo turanga tisu ki muni turanga daga mana nungu kolo turanga ki muni ni tara turanga tisu nungu kolo turanga na ni kadi bona mati turanga tisu ya na mbula nungu kolo turanga ni tara turanga dinti bara ya na rongo o turanga tisu ni tara turanga tisu nungu kolo turanga ngusu ngalu turanga e bosa nungu kolo ba bina ni biki muni choba nungu kolo turanga mi tambor musulanga ni biki muni turanga programu sabaka tambagi do to na mi masu nungu kolo mi baka mbauta o turanga tisu ya nungu kolo to na baka mbulai turanga na baka mbauta nungu kolo mi tambor musulanga ni biki muni mbula turanga ni dorbuya nungu kolo turanga sinikla turanga ngasi ngone leo nungu kolo turanga si mara mambeka nungu kolo tambor musulanga ni biki muni choba nungu kolo turanga kera biki muni turanga ni ngai tatar ya nungu mbula me na bisiri nungu kolo turanga nungu kolo turanga me le sumai nungu kolo turanga mbula binaka nungu kolo turanga ya ndo rede to iliu nungu kolo turanga le parle shilma nungu kolo ngana mataka ni sini singla turanga mbula nungu kolo turanga me lo toka nungu kolo turanga tambor musulanga ni biki muni turanga mos ni nduru mos ni ava se mos ni dabangan mos ni siama nungu kolo tambor musulanga ni biki muni choba sana mawi nungu kolo turanga me kita kira nungu kolo tambor musulanga ni biki muni choba ya ndo bisiri nungu kolo turanga be ba mbula nungu kolo turanga ene ti nungu turanga kami bali mbula nungu kolo turanga bi matangali mate so nungu kolo turanga ye turanga mi ba mboto nungu kolo turanga ke mi mosota na damuni ke mi kadi na damuni turanga ado mbula ya ndo bisiri ene mataka ni sinda ke mi masu na baka bibina kadi na mbula ene damuni ndo nga tisu ya mi mi ba mbula ndina ndoloma e ndombunga amen ndo na ngangan de chungo na mbula ni bangkara daga tal ngasi kina elo ni biba ko wili endo mbeka na tumbu kera chumai
na kerengo sanga ni tukuni chikona dana ye kendo chikona ngangandre batang pagarongo chikoma na matanga ni kua ngoma na isoni masu na bauta ina rau ni baga do katalanga na no ni mata bubale erto na ngone erto bangara daga ke chiko talanga na alo ni biba ko wele daga ni buni meda na buni da na matanga ni kua bauta na be kangu ni na sotabi na no mungangandre kene karuanga o ili mai buya mai mbua boleh ka chiko ni baga sudu me bi baga ruta kina kalau ana no nambula na matanga rona text message tal gas masuk lagi mendangan matanga turang ti susa masula ka turang matang singa tali bina indai turang ne obina ngo turang nambulo turang ni baka sangara daga matang singa tali bina ni kuwa bina bole turang be matani ka to makim tan dalaba baka daga matang singa tali bina ni kuwa turang buno be ka sali bitu kina application ngo kulo turang bina bole kim turang be mbosoni daga turang soko na lewili ka be ngo kulo turang be bolo baka ndo be application ngo kulo turang bina bole bino tan dalaba ni matani ka to makim daga ma turang suli ni bondo ni kulo turang turang bali daga be ngande to kina turang na dor buya turang ngo kulo turang bina bole ni kim ne bista iboro taki era matani singa tali bina kan nungu kulo nendo tunelo tan ko kulo ni ko tamana la nga turangan ko kulo matani singa bina kan dai kibi kemuni turang kemuna daga mana turang berarti kemuni turanga sini turang la linga muni ko bolai sini linga muni nonga ni mitangi era matani singa tali bina bina bole betul ni boro tan daga nungu kulo bina kan era matani singa bina kan ko tumbe kan ali bi baka weli matani singa bina kan ko au sa la bura kale bi ko ali ni wele turang bi singi buni da kan mbulo turanga bo tege taga tani bangala tani ale tisu mbula ya na bina ko turang usa mosu ko kulo bina ka bole bina baka to ta turanga bina ka bole bina numuni tu kana cerme rasul ka tini kan nungu kulo tora baka ka kina mbulani torani kona torana dorobu nungu kulo torana yala nungu kulo era matani singa tali bina kan torang mena bakila mena bakan dina ta nungu kulo toranga nan dina na tali nungu kulo na binaka torana nungu kulo toranga ni numuni nana binaka toranga bundo ngabi kemni era matani singa tali bina kan bina bole toranga na yali na yali nungu kulo bina ka bole torana muni boro tena daga era matani singa tali bina kan nungu kulo bina ka bole nungu kulo toranga na karuni ngandra matani singa tali bina kan dai toranga bina ka bole nungu kulo toranga tiko mimbi mbaka nungu kulo matani singa tali bina dai toranga bina lumuni boga dengu boga todo tana matani singa bina kan ko unala benta butu ken nungu kulo toranga bina ka bole nungu kulo lumuni boga dengu so butu ken ambula matani singa bina kan ko lama lenga toranga ninga anga elli lai toranga tamani bina no yakna unala beso yidi ken nabaka sama toranga usama sunu kulo matani singa bina kan ni ko tamana lenga kebe ke nungu kulo toranga dimini bos ko niya kana madi tini kan dua toranga rasul ko ndula mai be ke mundo bonda sawa dole tira dole mimbi ona boga dengu ke mundo matani singa tali bina kan dai toranga bina bole lumuni boga dengu usibita be ka ken ngai kilera buru-buru nungu kulo toranga sumbu te ko toranga nambula nungu kulo ni kona toranga nungu kulo toranga torani torang irse timu imbo nungu kulo matani singa tali bina kan dai toranga bina bole muni boga todo taki bina ka bole toranga bole ni ili matani singa tali bina kan dai numuni daga mana toranga be boga todo taki era matani singa bina kan dai bina ka bole nungu kulo toranga bina ka bole bina boga sudu nungu kulo toranga esene bakila na musi nungu kulo toranga ena boga rota ina matani singa tali bina kan dai bina ka bole ni bisini mata ko ni soli au sa musi nungu kulo ni kemni boro taki bista boga todo nungu kulo matani singa bina kan ko unala benta butu ken nungu kulo toranga non rombul nungu kulo usa masu bina bole numere non rombulo toranga rasaba era matani singa tali bina kan dai bina bole ni blasta nungu kulo toranga non rombulo toranga boga bitena matani singa bina boga todo taki na bina kongo be ka bundo ni boga dorni to kulo bina kan itu sini ngulo daba toranga cisu bikitan polisi to donor ko ni lebih telingiti boso bina ka na lamun cisu ko to sono itu bola dine ndondo sanga amen tal kasih ruana text message rucungo kene matainga na ndo meka na china ni ngone na itumbu meka sini tukuni chikana danrau i text ngone matangani ko ni sini mbula bina ka chikuna na lubenrau karena masuk lagi weekend na matangani kena karuanga na ni tunggele ebi mbata kichiko na kene yala bi mondanga bwana kalo na matangani kuwa me na bi baka matata taki ena ituba ni bi ka ketsar na bi baro tanga kino koya ena matanga binani kwa coba na tamiligi mami baka bibina ka bigi muni turanga na matangani kuwa bina bole turanga cisu na ngangande koto o turanga bugun text message nung kulo turanga er text mai nung kulo tu ngiri mai nong ngangande o nonda o nung kulo turanga nong plan nung kulo tambor muslanga ni bigi muni coba nung kulo turanga tambor muslanga ni bigi muni nung kulo turanga yena tani program ngo satu kuni ko ngapa kate ko nung kulo turanga ni kimina kalon to kata kamana na ule tambor muslanga ni bigi muni turanga ni tumbu nung kulo turanga nung bule turanga ni lubena o tambor muslanga ni bigi muni nung kulo turanga to mate o turanga ni ndombe nung kulo turanga sambul binaka mani to mate mbati mbul binaka smete nung kulo turanga ndombe nung kulo turanga samai ndaki tuni mbula nung kulo turanga tamango senga ni normal tamango tambor muslanga ni bigi muni coba turanga so tanga tuwa taka ni unida nung kulo turanga me bakal sui be turanga me bakal ritunga nung kulo turanga
pe mai bakachi tunga nungu kulu turanga sa tabraka tu sangate lebi nungu kulu turanga ena ko kumane dam turanga visuka nungu kulu turanga biu turanga dan bugangeli nungu kulu turanga wakamai bagrusai ena ko kumane dam ni chisu ena matakani sinde na bole nungu kulu turanga na mbula adani bisirek wana ngonya nungu kulu turanga menanga ndona ngona metukuni altaka nungu kulu turanga ndona ngona metukuni kata nungu kulu o turanga mbula tu ndonga bikimuni ena matakani sinde turanga single level nungu kulu turanga tamar muslanga bikimuni mato bale o non tungangande turanga buku ningele nungu kulu turanga Yunde turanga vimbata ke tikun nungkulu turanga kene aleala vimbata ke tikun bunu ayala kine o turanga nito yalike nito yalika nungkulu tambar muslanga ni biki muncho turanga sa tanga tubu nungkulu turanga daga ni bunida nungkulu turanga alu turanga ni kodo o turanga alu tamango chisu ni kodo bana kata tamango chisu senga ni nona kodo turanga ni yau non ratani turanga me tabragi tu senga tele nungkulu ena ko komane da muni chisu nungkulu turanga sendora ke mitokena kanu muni tamato ko chope nungkulu turanga ke mi sudu le wale mai turanga ke mi lesu lu wal tele biki muni nungkulu tambar muslanga ni biki muni turanga tanga tu bitin turanga chisu na spirit ngo nungu kulo turanga spirit turanga ni kota bana bika kedangan nungu minona nungu kulo turanga meta beraki tu sangat tele nungu kulo turanga ena metangan si turanga ni uci nungu kulo turanga na singa ni kuo ni mai taba turanga na program ngo turanga sa masu ngo nungu kulo turanga tamangu ya na bisau nungu kulo turanga ada na bisireki nungu kulo turanga bi marota ki nungu kulo turanga indonga nungu kulo turanga muna ki mena taba ki nungu kulo turanga ye ki nangi bulung nungu kulo turanga ena be kedan bitu mai nungu kulo ena metangan si na boleh bisireki na boleh benambula baka roko teknya ada ni turanga masu na baka bibinaka na midonga chisu ya dina mi bakambula dina indombonga many tal kasi matang ni singani kuat na esta texar chungo mai lotoka kama mbega na ngola sa uchungo walu na bula dan de chombega na kena mabo rani masula nga weekenda kene karuanga au sotawa chungo na dende ni bola bagilabo ko bangkara daga tal chungo sinto na ya imbi chungo mai au mbota ni sota lambanga bagarong chungo na matang ni kuwa tauto wata chungo na tunialo tauto wata chungo na ngandre vingoma na kangu na bauta nikito na ia juga na bi masulaki no muitabi na vingoma tora mana screen vingoma na koku mana no na daga na clown miracle do happen he's a miracle walking god ni na duruma ina na screen kina na panu ni ndambe chukina ana matagani ko he's a master of distance this wonderful morning tal ngasi masulaki matanga bi kanda rona texia ana matagani sikomani turanga chisu na wole turanga buli esta turanga girsa chikomelo toka turanga tan simile kuwa turana kama na wina ko ngono ko sa utembe ngo wolo na bulo ko kulo sega mbeka turani mawo wina ko turanga sama sunu ko kulo e kamuni lewana kuli turanga na video ko turanga na lewa na ndra turna buno labe bakalenga na matan simile kuwa turanga kemuna bunu ne bunu ne matan singa tali mina ndai kemuna baka to lo kata turanga kemuna samabu tali turanga na nabe na kuli ne video ko turanga baka to lo tanu ko kulo era matan singa tali mina ndai turanga wina ka bole bunu ko turana mulo wina ka bole turana ko turanga nina turana dakaba tali mera dakaba na kenina kemuni kadibi kena turanga kena yang kulo merna benga kina ena matani singa tali bina genda bina bole bina kulo turanga torna mulo bina ka esta ena matani singa tali bina genda torani ke maron na mulo ndalana kena kata na bana umur merasa matani singa tali no dawne bela bole kina turanga ninge ndurumbu ko anga ndurota na mulo ngisulo ninge bian rabi turanga ena matani singa tali bina genda turanga bina bole bina koroni text matani singa tali bina genda turanga bina bole bina kulo bina bole torna daga mana turanga ndende la ko durmi to kulo turanga baka sangar daga kulo na mulo baki labo turanga bina bole bina kulo turanga ni kemuna bako tinan ndende singa bina gandai torna la modo na tabana bakana na na tabu serbe de kinu kulo toranga ci semata singa bina gandai ni ko tabe kemunu kulo toranga kemunu wole lang mata singa bina gandai dinu muni bos kunia ka kemunu salang mamero nambulo rabo le bisara ena mata singa tali bina gandai bina wole nambulo rabo ko lebu toranga kenambulo toranga ni kona toranga ngo kulo toranga ngande tunu kulo mata singa tali bina gandai ena bina kongo bina wole ni boro tay ngo kulo daga ka sabana ngande kenu kulo tu ka kina wisini mata ngo kulo bina wole ni ko tamana lang ke be kemuni toranga kemuni boro tay kemuni bistabin matani singa tali bina gandai ko tani turang lamo doda na bole ko tani lenga turanga na bole ko tani turang ninga ngao ena matani singa tali bina gandai na lo ko to tani nambula ena bina ndo tunela tan ko turanga turani ko tani lenga ke bikam tani singa ni ko kemna boro tana sala turani kemna tandalo ni matani ka to ko lo matani singa bina gandai kemna boro tani be ka ba ke labo na bina kongo turanga bina bole kemna tandalo ni ka to ba daga ka sebna ta kena bole bikemni ena matani singa tali bina gandai turanga bina bole be ko bole ko lo bina bole ni boro tani ko turanga kena bole ko rangan ramai text mana matani singa bina gandai ko ene bina kongo be kamondo ni baga dorni to ko binaka imin seni mulo dami ke lo sem to dongro komna lebi telengi tim waso binaka den dongana damun chisu ko dam sondo ni baga bola ndine ndondo sanga amen o steri tal ngase texar chuko menanji ke bawa rong chuko steri ya so mana vingo mana so ni no maso na matangani kwa ngandre chuko me ka ni so ni lisi kena so mina no to moto kana bangi lagu dormi chuko ndende na mato bali steri ka bawa rong chuko menandi ena matagani singa bana ni kuwa vingo mana isau ni masu ena bakam bauta
ena matangani singa binanga dindai kena karuanga o timaima mosi chiko na dibina vina banua waronga chuma timaima ena matangani singa binanga ni kua atingo mana bang bauta ina baga kana kalau ena matangani singa binanga dindai Haleluya. Turanga ke muni ne wal ni lenga, ke muni na buni mbula, ke muni na buni bisireki. O turanga ke muni turanga tu sini memi bakambula. Turanga ke mi bakabina ni biki muni matangani kuwa. Na boleh bodambor musulanga ni biki muni turanga buni sitiri. Bunuan tami tu kina, na bunuh turanga taka tu kina, sina bunuh turanga tiku kina nunggu kulo turanga. Sasar tiku mai nunggu kulo turanga, sebab rongo tiku nunggu kulo tambor musulanga ni biki muni numbula. Nanga de tiku turanga buni lisi, mesaumi. Tambor musulanga ni biki muni coba. Nunggu kulo turanga ke muni turanga tisu enu muni nakaketenga. Nunggu kulo turanga ke muni turanga enu muni huru-hura idaki. O turanga loma lange idaki huru-hura nunggu kulo turanga. Malio lala nunggu kulo turanga. Bati niwai nunggu kulo enu muni todoko. Nunggu kulo tambor musulanga ni biki muni coba. Ketenga turanga kati mana tamuni nunggu kulo turanga. Ena matakan di sini. Na boleh menumbula nunggu kulo turanga. Na boleh turanga kangen rekina. Nunggu kulo turanga na masu. Nona lolo, nona tangi. Nunggu kulo tambor musulanga ni biki muni. Kalau muni temata cerme nunggu kulo turanga mo tang me biau. Nunggu kulo turanga koni kan nunggu kulo turanga koni ne porta kabigi mami. Naka ndende ne bikalle turanga ke miseni lagi nentona kan nunggu kulo. Ena matakan di sini. Mata tambor musulanga ni biki muni coba. Na boleh nunggu kulo turanga. O turanga na nganga di mosungo nunggu kulo turanga samina. Lagu turume na bunuh tamangu. Tukin nunggu kulo turanga. Boleh ni marama nunggu kulo turanga. Ne bika ndende ne bakar rotaka. Ne bika ta songo ni tanto lapa nunggu kulo turanga. Beltana katumbu ni ndolapa. Sindon tamator ni songo tarawa. Nunggu kulo na katumbu ni songota. Sindon tamator ni ndolapa rawa. Ena matakan di sini. Sing labu turanga boleh timai man nunggu kulo. Bunuh tambe kini nunggu kulo turanga. Sina bunuh tabu tu kini nunggu kulo. Tambor musulanga ni biki muni turanga. Na musi njimbi nunggu kulo. Tambor musulanga ni biki muni coba. Ni siama na una. Bidiko na nabi na nra. O turanga numu ni kunikla nunggu kulo turanga. Beltana muni bos nikah nunggu kulo. Kunikla turang ni meminta misum ni mitudaki. O turang ni memiaw ni mitiko boleh aku. Nikla bawa bina kan nunggu kulu. Ene matakan di sini. Na boleh menunggu turang. Na boleh timai man nunggu kulu. Tambor musulang ni biki menit oba. Na boleh menunggu turang. Ndo mega turang apa ngangan remeta kafaka. Ngangan de turang tu semitoso. Ngangan de nunggu turang metakaba. O turang bika tamang ratakaba tu naso. Na nunggu kondisi rawat nunggu kulu. Tambor musulang ni biki menit oba. Kadi menembula. O turang kadi turang ni baka boleh biki nunggu turang. Ene matakan di sini. Ne kain dendre nunggu turang rabi kemi. Na kayawan hingga baka boleh kata nunggu kulu. Numbula nunggu kulu, numbula ni matu bali, numbula nunggu kulu turang apa kapanda, nunggu kulu turang si tinembang ni matu bali. Tambor musulang ni biki mi turang, sengon ele nunggu kulu, tambor musulang ni biki mi turang, tinggo mi nabang bote, tinggo mi turang nabang bola mi biki muni. Ene matakan di sini mas nabang kabi binaka. Seng satani ke masutan na dami ndonga chisu, ede mi sore bambulan dinen toloma ndombonga. Amen. Amen. Tombo kian sar coba to tolonguna tal kasih bida tal na teksi chungo ngal ni bi masulaki. Ena matakan di singa binanga dindai Pude chuko na nungu sui kan rendre chuko na nungu bengarabi sinto na ya dan bichu mai ya bombo te bina banua warong chuko mai kina na matakan singa binang dendai mate ni sui daba chuko ngori na kalongo na nona bose koko ngata mudo ni selo bomba churua na duru mana sui ke na utu ni sui na matakan singa binang de bina banua ndoro bakal warong chuko mai kina ke chuko na nomu ni ngangandre nomu ni teksi chuko beka ni ngole chuko mai na buku ni mate ni sui rendre chuko na nomu duru nomu tombale ana singa binanga ni kuwa vingo mana so ni maso na bang bauta rani pakai kana kalu untuk tala kene karu chungo tal ngase nam bulan ni mateni kena ngaro da benitota do nanga ngande chungo ya kene karu nga la mateni budin sui ana matani singa binanga ni kuwa turanga ci suwi na wala matan singa tali bina kendai na budini sui turanga sama sola wike muni turanga bina wole bina robi kali turanga kina budini sui na bina kongol no laben tabu tu kina ko turanga bina wole bina bakela na mbulo turanga matan singa bina kendai tura sanden retum kana bito sa kina ko lo bina wole bina to sora na matan singa bina ni ko bina wole turanga kina ko to ta kina ko turanga ko tena na budo ko lo matan singa bina kendai sema bu tale turanga sui anu ko turanga kina beka turanga ndu ngamena daga kina turanga kina na kina beka kina sui era matan singa tali bina kendai turanga bina wole bina ko membur ndalana kina geta na wana ndo mbira no mrasa ba turanga tu sangata na bosa murna dusi na bosa ni mini lambe kai baka tatao ni muni bibong boleh kina nambula au sa baka rusa baka tawe ngataka ena ko ko mana lamun tisu mata singa tali bina kendai turang tumbi aka tandala bitumbi aka sama mata ni ka tumbo nungu ko turanga e baka tatao ni linga muni turanga non ni turanga ni bibong bolai au sa mau songa lati na bi mata ni ka tumbo keda ngana ko ko na tisu ena mata ni singa tali bina turang nungu ko na dabe kanina dabe munua dabe ko sulito ko kina lamun ni rumen dabu kina turanga no la bila ko wuli kina ko turanga au sa masu na umbere num rasa ba sa masu nungu ko ni kemni maro wi ta ko maki ena ndo ngendo tuna lo takan ko ni ko tamana lang ke kemni turanga tan singa bina kendai turanga bina bulu tuna lo takan ko ni bibong bolai na muni bisere ni bibong to to ko turanga kina nambula ena mata ni singa bina ko nungu ko turanga bina bole ni daga kado daga man bibong to to ko nambula turanga turanga tan singa tali bina kendai turanga nungu ko ni bisere bibong to to ko nambula bole mo to bala mata ni singa bina ko nungu ko turanga sama sura nungu ko turanga ko nungu ko nganda mata singa bina kendai bole ndo mo tene mata singa ko tabura kalebi bo tege tani
pangalatani bitu na mbula na de chisu era matani singa tali bina ka turangu sa tabura kalebi na lindo leo turang na libaga be tali nungu kulu turang ali ngara ngara da ndomo da baga be italia baga tege tani pangalatani bitu na mbula na de chisu era matani singa tali bina ka ala meni baga be italia na be muri baga buru ni mbula turangu sa masu ena koko mana de chisu rambusu ko barusa ena baga tege tani pangalatani turang na mbulu turanga era matani singa tali bina turangu sa masu nungu kulu na mbulu ni bilo mani turanga na mbulu yalo lamo turanga yalo bina ka ala malu turanga turana mbulu ni bilo mani baga be tini turanga matani singa tali bina ka indai turana buno labe sa ngasa autu ke nungu kulu baga be tali buli ke nungu kulu turanga bina bole lisuma lamani mato bale era matani singa tali bina ka indai nungu kulu bina bole ni baga to dota nungu kulu turana buli ni mato bale bina bole turana buli ni bilo mani do bata turana buli daga daga bata nungu kulu turanga ndo tunya lota nungu kulu turanga tini baga ni mato bale kota me turana lenga ke bike muni nungu kulu turani kota ndo me bike muni matani singa tali turanga chisu bina bole ni bisiri be baga mulai be baga to dota ki era matani singa tali bina ka indai turanga bina le bisini masuba kaya andua turanga biro ro text mena matani singa tali bina ka indai we ka bondo kuni baga lor nungu kulu bina muni baga mulai na muni bisiri ni to kulu bina matani sini ko kito sini lo dama be kito na polisi mtu dono ko le beto lengiti posu bina ka na muni chisu ko to sordo ni to baga mula de na ndo sanga many tal kasi o chuchi mengani ruan na text na masula ki chobi kianda na matanga bina ni kwa kisi ni bilwai mbale tana ni to bubale kena alo ni baga olele wana lubengu tangani kene karuanga o sonal do mengana turang ni dia kera chong mai nona vangkara daga choko kera ni masula ki mandanga ruan na text ya be kianda na matanga ni singa bina ngante dai kisi ni bilwai mbale tana mbole ni mato bale alo ni baga olele bina lubengu tangani ke sonal na nona vangkara daga choko na matanga ni singa bina ni kwa turanga bina bokali nungu kolo dingo mi turanga na masu na bakang bauta nungu kolo turanga be bakang bulai na bole no besireki nungu kolo turanga be bakang do batataki bako bina ngani wiki muni coba nungu kolo turanga buku ninga ngandri na bole nungu kolo turanga na mata bubale tambor musulanga ni wiki muni coba wika kaya nungu kolo turanga me tegu me Jerusalem misa tambor musulanga ni wiki muni coba na bole nungu kolo turanga tambor kali bina ali baka wele wele o turanga na mitu bakang dua nungu kolo turanga sangat nanu nungu kolo turanga sangat tuna keneanga tambor musulanga ni wiki muni coba nungu kolo turanga tambor musulanga ni wiki muni turanga bisu taka turanga na mindset nungu kolo turanga o turanga na mindset turanga positif mindset nungu kolo turanga men nanu nungu kolo turanga ni yanga nungu kolo turanga ena matanga ni sindo turanga tahu yanga nungu kolo turanga ni buli gami tumai tuna kemi yanga nungu kolo turanga na buku ni wika kemi takapa nungu kolo turanga yem yanga keni muni takataka ena matanga ni vele wai nungu kolo turanga na wika turanga ndrendre nungu kolo turanga bakar rotaka na wika turanga tabu tu nungu kolo tamangku ni nungu fisiri kini nungu kolo ena matanga ni sinde bituranga buli to robo sonal nungu kolo turanga buno baro mekina nungu kolo turanga nungu maga turanga nganrepa nungu kolo turanga kepcha taka turanga nungu bule ndona kata mango tisu ikila nungu kolo turanga o nina lumba nungu kulu turang nina rawa nungu kulu turang taka nungu kulu turang nebi kaya taka tingu nungu kulu saka mora musulang bina turang bule pagambota nungu kulu turang ndo mbaka nungu kulu turang sini pagamboti kimni nungu kulu turang ndo mbaka turang sini tamangu ni o nungu kulu turang lutu viki muni nungu kulu tamara musulang viki muni nambula tamangu tamara musulang viki muni coba nganganre nona plan nungu kulu turang nona vakasama nungu kulu turang tamara musulang viki muni coba nungu kulu turang tantala turang vakasama merida nungu kulu turang ni kimuni rawatan kaketinga ni kimuni turang buni mbeka kaketinga nungu kulu ena matakan sini turang satingo mina masu bota nung kulo turanga tadi ngo na sani masu nung kulo turanga baka bijinaka kena baka ni nung kulo turanga kena visireki biba kumbule turanga taka mana nung kulo turanga ni kulo turanga masu na baka bijinaka sang satani ke masu tena tamni ndonga chisu eden misor kumbule dinan toloma ndombonga amen coba na tamai kimami bakalo malangi bina bakali turanga ni sa mai takasobi ko kimami kosa na ngona na bukan indona wani masu na boleh buturanga na isau ni masuk ke sar sa tambor rawa na matanga ni singa binangan dindai rera tomate erna pagambulai bulan rendre pagamato vale erna paganto batataki. You're a God of restoration, Father. Thank you, Father God, for those who are facing difficulties with finance. Thank you, Father God, that the silver and gold is yours. And no money na silver, no money na kola na kalua na matanga ni singa binangan dindai. Kaya muni na biba katau taki na bimbula ke sara. Erangan reba na bimalus ke so era sini ingiri rawa mai na kalo na nonrang angandre na benua da beranda bekina na kalo na matanga ni singa binangan dindai kemuni reda na matani alonra na kalo tamata rede sau yo kemuni na kalo kuni reda lama ni klana ngandre ni pagaraw nonra pagana nanu na bin rendre ralau duru matamango ana matanga ni singa binangan dindai kim sa vingoma ni sau ni masu ana pagabini binaka na pagambauta ana matanga ni singa binangan ni kwa bina bole buna ewo binaka ngo bina bole buna itabi sangkara birawa na kalo non rameng karabi ni leuni bonuana buguni masu that we bring into your throne, O Father God,
this wonderful morning. Thank you for the answers to the prayer. And we give you back the honor, the power, the praises, the dominion to be yours and yours alone. In Jesus' name we pray, and everyone say, Amen, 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 and amen. Tornang ola binanggo mo mga pinakatikan na Sarah. We thank all our viewers who are tuning in live for this 1 hour of prayers and intercession for our nation, for those who are facing difficulties and hardships in life. Believe in the name that is given from above, no other name but the name of Jesus, that everyone shall receive salvation, everyone will receive healing, everyone will receive restoration, and whatever difficulties and hardships that we face in life, there is power in the name of Jesus. Believe, my friend, with faith, nothing that we cannot please God without faith. Those who seek Him must believe that He exists and that He is a rewarder to those who seek Him diligently this wonderful morning. So I have a special thank you to say to our Indian brothers and sisters this morning. So I will ask Taltalangase Eraminduindomo to say a few words to all those non-believers or even our Indian friends, brothers and sisters who have been trying to contact us this morning, who have issues in life and with prayers requests that will come in the future. I will ask Taltalangase to say a few words this wonderful morning. Thank you very much, धन्यवाद सुनो के लिए. Thank you very much. सबको इन हम लोग के प्रोग्राम सबसे लाइक करता, सबसे लाइव करता. Thank you very much. हम आज हम लोग यहाँ तुरक माई टीवी स्टूडियो में हम लोग तुम्हें धन्यवाद करें कि कभी-कभी सी दूसरा रोज फिर हम लोग यहाँ आए थे कि प्रेयर लाइन हम लोग संगे रहता कि कौन-कौन तुम्हें टेक्स्ट करे कि कॉल करे. आज हम लोग रहता कि हम लोग तुम्हें सेव करता this wonderful morning. Thank you very much. धन्यवाद सुनने के लिए. Thank you all once again from the My TV studio this wonderful morning. Blessed half of the day to all our viewers in the mighty name of our Lord. Nanondo bina kay tiko nga buwan kalon si binani ko. Balik ko tisu na iwal nilang kakenga. No mo itabi na bang bauta. No na itabi na kalon na taga-taga. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.